صلوا، صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلق الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Дала вай вӀашагӀкхетар беркате долда. Тахан вай хьоахадергда Дала Къуръан тӀа белгалдаьккха хӀама. Из малагӀа да? Дала йоах Къуръан тӀа: «إن الله», АллахӀ, «يحب التوابين», тоба дераш безаш ва, йоах АллахӀ. АллахӀ тоба деш бола нах безаш ва. «ويحب المتطهرين», цӀенлуш бола нах безаш ва АллахӀ. Тоба дераш безаш ва АллахӀ, цӀенлуш бараш безаш ва АллахӀ. Дала Къуръан тӀа йоах: «يا أيها الذين آمنوا», хӀай иман дилла нах, «إذا قمتم إلى الصلاة», ламаза шоаш эттача, «فاغسلوا وجوهكم», шоай юхьмараш йиллаш, «وأيديكم», шоай кулгаш диллаш, «إلى المرافق», гулгашка кхаччалца, «وامسحوا برؤوسكم», шоай керта масхьа делаш, «وأرجلكم», шоай когаш, «إلى الكعبين», хьакхингашка кхаччалца шоай когаш диллаш. «وإن كنتم جنبا», шо лувчар тӀадежа дале, «فاطهروا», лийча-лийча цӀена лелаш, йоах вайга Дала Къуръан тӀа. Дала Къуръан тӀа цӀенвалара лакха йола моттиг оттаю. Из цӀенвала ламаз эцаргахьа, кхыдола вай вахаргахьа, вай коа барзкъангахьа, вай къамаьлагахьа, вай бӀаргангахьа, масса долаш долча вай дегӀа маьженгахьа цӀенвала хила еза вай. Амма бакъда вай хӀанз хьоахадергда ламаза цӀенвала лелар, ламаз эцар. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «من توضأ فأحسن الوضوء», ламаз ийца саг, ламаз эцар хоза даь саг, ший кхача дезаш хий дӀакхоачаш, хоза ший ламаз хьаийца саг, «خرجت خطاياه», цун дегӀацара, «من جسده», цун дегӀацара гӀалатлонаш дӀадолл шоана, «حتى تخرج من تحت أظفاره», мӀара кӀалтӀен хьаарадоалаш санна, цун дегӀацара гӀалатлонаш дӀадолл шоана, ламаз эцар хоза даьча сага. Цудухьа ламаз эцача хана ламазгахь хила дезаш дола хӀама теркалдеш, ламаз хоза цӀена хьаэца деза вай. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «أيما رجل», моллагӀа къонах, «قام إلى وضوء», ламаз эца этта къонах, «يريد الصلاة», ламаз де воалл из, «ثم غسل كفيه», ши кулг диллад цо, «نزلت كل خطيئة من كفيه مع أول قطرة», эггара хьалха цу кулгагара Ӏобожаш бола тӀадамаца цу кулгаша хьадаь долаш дола гӀалатлонаш Ӏолег цунах тӀера. «وإذا مضمض واستنشق», цо бага хий кхарзача, мераж хий кхарзача, «واستنثر نزلت كل خطيئة من لسانه وشفتيه مع أول قطرة». Цун метта тӀара, цун борда тӀара из хий тӀадам цун Ӏобожарца боараме къинош тӀера Ӏолег хьона цун, йоах. «وإذا غسل وجهه», юхь цо йиллача, лувчача, «نزلت كل خطيئة من سمعه وبصره مع أول قطرة». Цун лергагӀара, цун бӀаргагӀара хи тӀадам Ӏобожажехь цун бӀаргой лергой даь къинош тӀера Ӏолег хьона цун, йоах. «وإذا غسل يديه إلى مرفقيه ورجليه إلى الكعبين سلم من كل ذنب كهيئة يوم ولدته أمه». Цо ший ши пхьарс голингашка хьакхаччалца хьала а биллача, когаш хьакхинга кхаччалца из йилла ваьлча, масса долаш долча къинох цӀенлу хьона из, йоах цо. Сенна тара хул из? «كهيئته يوم ولدته أمه», ший нанас даьна Ӏоваьрах тара къинох цӀенлу из, йоах. Иззал хоза болх ба ламаз эцаргахь бар. Аба ХӀурайрата дийцад-кх, Даьла раьза хилва цунна: «قال رسول الله صلى الله عليه وسلم», пайхамара дийцад цо из, элчано аьлар аьнна. Пайхамаро йоах: «ألا أدلكم», шо тӀанийсде аз, йоах пайхамаро, على ما يمحو الله به الخطايا, шун гӀалатлонаш дӀадоахаргдолча хӀаман тӀа нийсде аз шо. ويرفع به الدرجات, из хӀама оаш хьадича, Дала шун дарж лакхдоаккхаргдолча хӀаман тӀа нийсде аз шо? قالوا, цар аьлар: بلى يا رسول الله, хӀай Даьла Элча, цу хӀаман тӀа нийсдел тхо, аьнна. قال, Элчано аьннад: إسباغ الوضوء على المكاره وكثرة الخطى إلى المساجد وانتظار الصلاة بعد الصلاة. Ӏа ламаз эцар да хьона, ламаз эцар да хьона цӀена эца дезача беса. Дукха Ӏа маьждиге ког Ӏолувзар да хьона, хьо маьждиге ламаз де дӀаухаш. Ламаз ха хьахиларга хьежаш, ламаз даь ваьнначул тӀехьагӀа цӀаькха ламаз ханага хьежаш, хьо цу ламазага хьежар да хьона, хьа шун къинош тӀера Ӏодоахаш, аьнна, пайхамаро из хӀама белгалдаьккхар тхона, йоах. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: من أسبغ الوضوء, ламаз ийца саг, في البرد, шийла йолча хана, хӀанз тахан мо шийлача хана, ара мел хий доацаш висача, шийла хаца ламаз эцар халагӀа да-кх, иштта ламаз ийца саг, كان له من الأجر كفلان, аьннад Элчано, шозза дукхагӀа маьл хургба цунна. Хьал из Дала вайх беш бола къахетам ба. Из ламаз эцар кара леладер. لم يكن دائما على الوضوء إلا مؤمن. Иман дола саг мара даиман ламаз кара леладеш хургвац, аьннад. Даиман ламаз кара леладеш иман дола саг мара хургвац яхачун маӀан фуд аьлча, цун Ӏаламнаха йоах, иманагахь камил волаш вола саг мара, иманагахь виза саго мара массаза ший ламаз кара леладергдац. Цудухьа ший ламаз кара леладе деза вай. Ламаз кара хилар бусалба сага, иман долча сага хоза белгало я из. Ламаз кара долаш цо хьадаь хӀама беркате да, цо даь хӀама дуэ беркате да, из араваьнна дӀаводе беркате да. Дала гешт долда, Махьмад-моллас оалаш дар: ламаз кара долаш араваьннача сага никъ во хилча, Дала аьннад аьле, сона бехк хьатӀабуллалца цо ший никъ во хуле. Никъ во хургбац цун яха маӀан дар из. Ламаз кара долаш аравалар деза да, дика да, Дала хьо воча хӀамах лоравеш да. Из ламаз хьаде вай дохке, ламаз ийца ца хилча, ламаз хьаде йиш мичай вай. Цудухьа ламаза духьа ламаз эцар да аьннад. Ламаза духьа ламаз эцар да. Из ламаза вай дӀаэттача, ламаз эцаш дола белхаш дац цунгахь, цу ламаза дегӀагахьа доацаш, къаьста болча белхах болх ба ламаз хьаэцар. ТӀаккха ламаз эцар тхьовра вай аьннача беса хоза хила деза, цӀена хила деза. Вай из белгалдаккха яхаш кегийча наха хьехаду, ламаз эца воаллаш вола саг, цун кулгаш далар суннат да цун. ХӀана аьлча, набара сомаваьнна вале, даа хӀама диа дале, даа хӀама даа вале, бусалба сага кулгаш далар суннат да. ТӀаккха эггара хьалха кулгаш далар суннат да цун, ший кулгаш цӀендар. Цул тӀехьагӀа дӀадолалу парзаш дола хӀамаш. Баги мераши хий кхерза даьнначул тӀехьагӀа. Бага а мераши хий кхерзар суннат да. Парз чоа юкъе доагӀаш дац. Эггара хьалха ши кулг далар парз чоа юкъе дагӀац. Баги мераши хий кхерзар парз хӀама юкъе дагӀац. Кхоц-кхоц хий кхерзар суннат долчоа лоархӀаш да. Коа хий хьаийца, баги мераши хий кхерзаш, кхоц из болх бер, тхьовра вай аьнна долаш дола диканга, хьа бордагӀи, хьа меттагӀа долаш дола гӀалатлонаш Ӏолегадеш да из. ТӀаккха кулгех Ӏа хий кхерзача, кулгаш Ӏодилча, суннат ламаз эцараш да-кх уж, кулгех долаш дола гӀалатлонаш Ӏолегадеш да. Амма бакъда ламаз эцар парз болх нигата тӀара дӀаболалу. Ялх да парз дола хӀама. Эггара хьалха доагӀар нигат да. Из вай дицдарийта йиш яц. Ламаз де воаллаш вола саг, نويت رفع حدث, аьнна цо аьлча, аз ният дир сай дегӀацара ламаз кара ца хилар дӀадаккха аьнна цо нигат дича, цу ламаз эцара нигата чу воагӀа из. Ӏарбаьннал атта да, массанена ховш да, из хьаӀомадаь леладе деза вай. Ламаз эца нигат мича хана де деза? Эггара хьалха юхьмара хий кхерза хьаволалуча хана. Цу юхьмара хий кхерза хьаволалуча хана из нигат дар цхьа парз да. ШоллагӀа долаш дола парз юхьмара хий кхерзар да. Кхоц кхерзар суннат да, цкъа кхерзар, массанахьа хий дӀакхоачаш цкъа кхерзача, парз хьакхоачашдаь ва хьо, шозлагӀа, кхозлагӀа кхерзар суннат да. Цул тӀехьагӀа ши кулг дулда, иштта хьай кулг хьачулоацаш, массанахьара кулг хьачулоацаш, е голингаш хьачулоацаш Ӏодулда. ТӀаккха Е голенга хьалтӀехвалар, дукхагӀа тӀехвалар суннат да, хӀана аьлча кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа махьшаре боагӀача хана нах ламаз ийца асар цунах лирдоагаш хургба уж, аьннад. Ламаз ийца хий дӀа мел кхаьча моттиге махьшаре лирдоагаш хургья хьа. Цудухьа ший низ кхоачачо сов доаккхалда из, аьннад пайхамаро, Даьлера салам-моаршал хилда цунна. Духхьал укх хьатӀакхаьча ца соцаш, кӀезига хьалмагӀа воалл из. Моттиг дукха хьашт воацаш. ТӀаккха аьтта кулг хьалхадалар суннат да, тӀаккха аьрдар дулларгда цо. Эггара хьалха нигат дар, тӀаккха юхьмараш йилар да, тӀаккха ши кулг дилар да. ТӀаккха диълагӀдар керта масхь дар да. Керта масхь дар, керта доазув чу хьатӀабоалаш доазонгахьа тӀоа даь, тхьовра кулгаш дуллача хана тӀоа даь кулг доацаш, лаьрххӀа масхь дара кулг тӀоа даь, тӀоа даь кулг дӀахьакхар да. ДезагӀа долчоа юкъе доагӀа вай хьажюкъ яхаш йола лакхера моттиг вай чулоаце. Амма бакъда геттара деза долчунгахьа соввалара, хул хьо камил долаш хьадара, берриг корта чулоацаш тӀоа даь, ши пӀелг кулга хьатӀоа даь, иштта хьаоттадаь, дӀачакхвоалаш юха хьакхача, тӀехьашкахьара юха хьавоагӀаш ши пӀелг юха хьабайтача, дезагӀа дола, эггара дезагӀчоа юкъе вода из. Амма бакъда масхь дара юкъе вода из, валла мос хьатӀайоалача боарам тӀехьа кӀезига цо моса масхь дича юкъе вода из, масхь дар хул цунна, парз дар тӀера доал цунна. ПхелагӀдар ши ког балар да. Ши ког балар. Ши ког балар дехьа-сехьа кога хьаягӀаш йола хьакхинге из чу а лоацаш ког балар парз да цунна. Аьтта бар хьалхабаккхар суннат да, кхоац-кхоац хий кхарзар суннат да. Когаш булача хана пӀелгашта юкъе юкъ къоастаяр жайнашка вай хьехадаьд, деза лаьрхӀад. Элчан хьадис да, Даьлера салам-моаршал хилда цунна: кога пӀелгашта юкъе юкъ ца къоастаяьча сага Дала къематдийнахьа жожагӀатен цӀерца юкъ къоастаергья. ПӀелга юкъе юкъ къоастаеш, хий дӀачукхоачашдеш, шоай когаш цӀена дила деза. Амма бакъда цигача дезагӀа да хьаллакхвалар, голенгал лакха хьалвалар. Пхи парз хьахилар вай. ЯлхлагӀа дола парз малагӀа да вай? ЯлхлагӀа дола парз да вай тартиб, порядок хилар. Эггара хьалха нигат хила деза, тӀаккха юхьмараш йила еза, тӀаккха ши кулг дила деза, ши пхьарс чу а лоацаш, ши кулг дила деза, тӀаккха керта масхь де деза, тӀаккха когаш била беза, уж пхи парз лорадеш тартиб хилар да вай, порядок хилар да вай. Масала, керта масхь далехь хьалха Ӏа когаш дилача, ламаз дох хьа. Масала, ши пхьарс балале хьалха юхьмараш йила ваьнга Ӏа керта масхь дича, ламаз дох хьа. Цудухьа из тартиб, порядок ламаз эцаргахьа йоагӀаш йола, хьалхе тӀехье яккха йиш яц. Лерга масхь дар суннат да. Лерга масхь дар. Мича хана дергда из? Керта масхь даь ваьлча, лерга масхь дергда Ӏа. Из суннат да. Кхозза дар маьл болаш да, цӀа дича масхь дар тӀера доал. Ламаз эцар хӀанз вай хьоаха ма дарий, хӀанз вай мо йолаш йолча хана чухь, шийлача хана ламаз эца хала я-кх хьехача хана чу. Амма бакъда шозза дукхагӀа Дала маьл лу цунна. Ламаз эцар, ламаз эцар. Кара доллашехь ламаз эцар, таждидул вузу оал цох, из Дала маьл луш да. Шийла кара дале а ламаз, ламаз хьадеча хана, ламаз цӀаькха ийца, ламаз цо кердадаккхар, из маьл болаш да цунна, цу ламаз эцарах тхьовра вай Ӏобийца болаш бола маьл кхоач цунна. Цудухьа вай укхаза хьавоагӀаш вола саг цӀагӀара ламаз ийца хьавар дезагӀа да. Ламаз эцар вай яхача беса цӀена хила деза. ВӀаштӀехьадоле, цӀагӀара вар дезагӀа да, амма бакъда балха волаш нийслу саг, арара хьаве хьаьша волаш нийслу. Иштта ше дӀачуваха ший ламаз эцача хана цӀена ламаз эцар. ТӀаккха вай тахан ювцар цӀенвала ма йий, иштта дегӀагахьа цӀена хилар. Саг дегӀагахьа цӀена хилар, барзкъангахьа цӀена хилар. Хьо ламаза дӀаэттача, хьона тӀадувхаш дола барзкъа нажасах цӀена деце, Ӏа мел ламаз нийса хьаийца дале а, ламаз хургдац. Цудухьа ламаза араваьлча, е десехь воале, дӀаводе, юхавоагӀе, мичча хана а хьай дегӀ бӀехача хӀамах лораде деза Ӏа, дегӀ лораде деза, барзкъа лораде деза. ДегӀа бӀеха хӀама доаллаш хилча, ламаз хургдац хьа, барзкъангахьа бӀеха хӀама доаллаш хилча, ламаз хургдац. Хьона ца ховш хинна дале, де хӀама дац, амма бакъда хьагуш доале, хьай Ӏайха хьаде ламаз юха де деза. Ламаз де дӀаотташ вола моттиг, из цӀена хила еза. Цудухьа вай ламаз ийца хьачубоагӀаш бола нах, ший бихьа йола маьчи, ший ког, носки, дукха наха ламаз деш йола моттиг ма йий, е маьждиг, кхыдола маьждигаш, маьждигаш лораде, ший цӀагӀа ламаз деш йола моттиг лорае еза. Из ламаз деш йола моттиг цӀена ца хилча, тӀаккха ламаз хургдац. Къулбехьа, тешаме къулбехьа долга ха а ховш, къулбехьа тӀадийрза вай ламаз деш хилча мара, тӀаккха а ламаз хургдац вай. Уж хӀамаш ламаз шийгахьа а доацаш, амма бакъда уж хӀамаш ца хилча, ламаз хьацахулаш дола хӀамаш да. Дала цӀена ламаз хьаде вай мел леладеча хӀамангахьа, ламаз эцаргахьа, дахаргахьа, рузкъангахьа, йистхиларгахьа, цӀена долаш даха Дала товфикъ лолда вайна.